Riset ya. Iya, dari siapa, Bang? Yuk. Bintang pagar ya? Bintang pagar. Bintang pagar. Kartu adminnya tadi, kartunya. Kartu admin. Udah. Udah. Tekan angka 4. Angka 4. Langsung pagar. Pagar. Tunggu. Coba sidik nyari yang belum terdaftar, cari bapak yang lain tadi. Coba cari bapak yang belum didaftarin yang mana, Pak? Sebelah kiri. Ya, silakan coba tempelin, mau nggak dia? Nah, itu udah riset, Pak. Udah. Sudah. Caranya kayak tadi, yang riset itu keseluruhan, bintang pagar, lalu verifikasi admin, masukkan angka 4, terus angka pagar, dan verifikasi adminnya lagi. Coba Pak sekarang coba pin Bapak, pin angka 1 sampai 6. Mau nggak? Pin, coba pakai pin. Angka 1 sampai 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagar. Nah, ekor. Nah, dia mau kan? Mau. Nah, itu udah setelan pabrik, Pak. Terus kalau saya mau jadi admin untuk besok masuk iuran semua, cara gimana? Ya, caranya siapin, ingat kayak tadi lagi ya, kartu dulu yang tadi 2 kartu yang dikunci manual tuh, kan ada 2 kartu kan? Iya. Ya, kita daftarin 2 kartu itu ya. Oke. Ya, udah siap? Udah siap 2 kartu. Oke, nyalain tombolnya. Bintang pagar. Pagar. Verifikasinya angka 1 sampai 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagar. Nah, kita masuk ke angka 1 untuk settingan pertama kali untuk admin. 1. Dah. 1 untuk nambah admin. 1 lagi. Ya. Terus tempelkan kartu di tulisan kartunya. Nah, itu sukses. Satunya lagi. Kartunya yang satu lagi yang belum terdaftar. Ya, jangan. Ini keluar dari settingan, berarti masuk lagi dari awal. Nyalain tombolnya, bintang pagar. Coba dulu ya. Bintang pagar. Pagar. Nah, adminnya kartu tadi. Kartu. Kan udah didaftarin tadi. Ya. Nah, udah masuk. Kita ke angka 1. Tambah admin. 1. Tambah 1 lagi. Nah, silakan pinnya, pin. Masukin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya? Boleh, bebas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biar mudah ingat. Pagar. Jangan lupa diakhiri pagar. Iya, pagar. Ulangi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagar. Udah. Nah, ini udah 3 admin nih, sudah beres. Sekarang sidik jari Bapak, boleh sidik jarinya tempelin langsung. Iya, langsung. Lepas, tempel lagi. 4 kali ya? Iya, 4 kali. Oke, lagi, Pak. Lagi. Nah, udah ya. Udah, aman. Ini coba keluar dulu bintang. Keluar settingan bintang. Terus bintang, tekan bintang terus. Tekan lagi. Nah, kita coba admin yang tadi yang dipakai yang udah didaftarin. Kartunya coba silakan. Nah, bisa satunya lagi. Oke. Silakan pinnya. Dicoba pin. Ekor.
Bisa. Sidik jari Bapak coba. Bisa. Oke, itu udah bisa ya semuanya ya. Sudah Bang, sudah. Caranya kayak tadi untuk nambah admin. Nanti Bapak kalau mau masukin orang, mau nambah orang, larinya ke angka 2 ya. 21 ya? Iya, ke angka 2 lalu angka 1. Silakan sidik jarinya di scan 4 kali. Betul. Kalau untuk admin satu-satu ya? Betul. Oke. Kalau user 21. Ya, kalau jari 4 kali, kalau kartu sekali aja guys, sekali tap aja ya. Betul. ID card-nya ya tempelin aja ID card-nya. Biar mudah ya, sekali aja gitu ya.